Si, salam dari Sunset. Ambo era mala dodi era maga. Sapa dulu adekku Ambo Ultangi. Almones namanya, Almones. Happy birthday. Anjay. Tau geretta e, moje, sapa-sapa jolo neneku ambone. Tau geretta, terus terang. De ulle sapa nene, mpakku teppu senna, wingerang masa laluku sibalena. Padammoi, icinta pertemanan seleng iya. Ojana kasi. De ulle. Anu, mitta kan ko pura urampe asenna neneta, mattentu lama ka baru move on. Nenena lo diteppu. Serius? Mabong kina. Salam dari Benteng, ye. Mati beli. De masalahna nenena lo disapa. Nenena. La ilaha, aku diule. Kalau kusebut manyi, susah kamu move on. Mana lupa di rumahnya? Ndak lama itu bikin akun baru lah. Sapa-sapa jolo neneku, namanya Sitti. Halo Sitti. Salam dari cinta pertamata. Masih ingat kak ga? Masih mau ko? Suappomu. Dede. Astaga. Ambo di luar. Ambo duluan ayam apa telur? Kalau mau dimakan saya duluan telur dulu, baru ayam. Kalau mau dimakan nih, tapi kalau jae lahirnya de wisseng. Ternyata si Ambo, ye, jaya bosku, wai. Anu de menre pemberitahuan di konyita makkeda. Agaro mengentuki istri Anda di depan umum, dibatasi akun Anda selama 10 menit, cedde menit. Tellupi menni. Mettu. Mana anaknya, Mbok Nek? Tidak ada kuliah. Ikuti sama tante nah. Yuh, konnena Jaya. Wallupai. Sapa dulu sappo dari Berau, halo. Berau. Di rumahnya. Ya sedih, kuno kena tolong kau. Apa kunying ketudasa putus cinta ya? Sepertinya melengkapi ini Siti Maraka Pucing. Maraka Capuncing. Iya, Amel biasa. Terus terang, biasa tuh na putus kak gara-gara wisseng aseng aslinna. Ini de to geretta emoji, sebut ki gare nama lengkapnya neneku. Ambo Siti Marakaca Pocing. Terus terang, saya putus kak kemarin itu gara-gara nama. Namanya dulu waktu ku kenalan Amel, itu nenekmu. Nah, kenapa i? Ada i kakeknya, kakekmu itu ceritanya. Namanya ke Siti Marakaca Ponci napanggilkan. Nah, saya yang ku tahu itu Amel. Makanya putus kak. Ndak mau dibohongi saya. Sudah mi. Sudah mi. Amel, Siti Marakaca Ponci pale asemmu. Ida coba ya Amel. Nabelle-belleku tiratto ni motoro dicoba. Maneng ki Siti Marakaca Ponci ngaseng. Maccolo ki ko. Salam dari Papua, salam. Husnul Lalo, salam naik Cak Idola. Siap Bang, salam balik. Ikut gabung. Ndak lama kak berhenti ini deh, ndak lama. Ini sudah 55 menit. Ye, nanti jalan-jalan di Kalimantan. Assalamualaikum, salam. Ambo Meng, tolong. Lo maju. Walemu. Aro buce limu telepon. Salam dari Bali, salam. Sapa-sapa mantanku Nur Asisa, gadis Malaysia, Ambo. Nur Asisa, asenna canrimmu. Pakero, lo disapa-sapa pakero. Atu kerang ko lagu. Pengendali asap. Tegi motoro barumu, oh, jarang dibawa itu kalau bukan syuting. Ah, tedding. Titip layar ni Nure angkan 100 ka. Nyanyikan ka dulu lagu ka, Ambo. Maneng ke iya musuruh nyanyikan ko dia besar. Ini tega canrimu. La ilaha aku. Halo sisa. Iya, masalah iya. Cina. Pura mesa maccarita engka nene gitu nasengi. Iya pacco ini neneku mewaki sipuji tuli metturi na. Oh. Ala, dikala juri sibawa Rusta. Enda apa i Rusta manu magatti mettole na mitte ilmu. Idi de terlambat ki. Utaja lagu baru tambo yo. Allah Akbar. Tolong, lontong. Ya, 5 menit lagi kita break, teman-teman, ya. Ini untuk mencukupi durasinya saja, karena saya ada target itu untuk durasi 1 jam ke atas live. Utaja lagu baru tambo. Iya, oke sih, oke sih, oke sih, ndikku. Mageretta pale ambone. He, siapa tolo sih ku makkeda jatuh cinta, Kak? Mau palikinga, Kak, tu. Angkerin done di laleng. Oke, gila. Oke, Risna. Bagaya wajah. Anu biasa senna ye, aga, dikasih pi baru. Ayo. Nasaba ki. Au, ambone, tembak birangi. Cina, Cina. Rema Queen, ini dari tadi banyak sekali koin ini. Thank you. Pura ko minum ambone, macella matamu. Masa? Tidak. Kalau saya minum itu biasanya ini merah. Kalau mate biasa pi. Sapa-sapa ki Luwu Timur. Halo Luwu Timur. Ardian Selokan lagi, guys. Tappa lu screenshot iye. Nappa lapor ko makkeda kaya kana pengancaman. Anu ko? Malolo, thank you. Tappa lu screenshot lo dongo den roti pingammu. Nappa lo kekal lapor ko maka tabe. Engkehe. Nakennai pengancaman. Loko maddisel, lawiwi. Purako kapang minung ballo, maka sineng ke la ilaha aku. Salam dari Palu, salam. Avocado belum. Magani kunra di rumah sakit i. Tidak pernah dibaca komenku kesina, padahal belum pernah pak komen. Aduh, minta maaf Kak Ban. Serius. Minta maaf kalau belum pernah ka baca nurta tepingan tanah. Salam likin dulu pale, salam. Bone, de na baca chatku. Chat atau tepingang? Kalau chat de metu dulu pahe. Kalau chat ndak bisa ka baca sekarang karena live ka. Kalau tepingang di sini. Makanya neneku selingkuh tuli mulupuri gare apa de nengka mupenre iko messu ku jokka sibawa. Terus terang, pura kana biaga siri nene mutu. Luti lo ko manre basso. Namo passulu-sulu isina nanre to. Siriku nataro. Terpaksa wacce to ka manre. Pa makkeda ka, jakka pa lena puji manre paccondona tu nyonyangi. Nanre to silolo. Jadi aku si waperi to manre, pa de lupa tak mabbiaga sirina nenemu to. Ya, Mel. Ya, Mel, Mel itu. Ini pada moto-moto to, ka biasa. PK Ambone, ndak bisa ka PK deh, ndak lama mau berhenti, mau break. Nih, sudah 1 jam 1 menit. Bayu, salam di Pangkep, siap. Salam di Makassar, Bang, salam. Kapan tayang episode 57? Belum. Ki besok kita ini. Gas. Lo betul senang nih, Amel. Iya, Bang Kasman. Isi, dipilih senang. Ya, Ami. Gila. Oke nih teman-teman, mau break nih, mau ka dulu keluar sebentar. Ada tamu dari tadi menunggu di sana, bilang ka sebentar. Salam dari Emel, siap, siap. Salam. Oke sih, teman-teman, thank you sudah gabung di live saya yang tidak ada bettuan ini. Ya, terus terang kayak murampi si Amel, ya, anu. Di Siti ya, ya, merisa sekali move on ku apa ku ya. Ya, Amel. Ih, jangan. Di Siti beli senna. Sering-sering ki live Ambo. Yo, ba. Dingkemu. Tip-tip layar amasi. Oke, thank you semuanya. Thank you. Ebeli King.